Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Pagsalsaludsodanka, Monica. Asino ti kaduam, kunak met? Kakuyogko a rimmuar ni Yaya Ising, Papa. Asino ti kaduam idiay restaurant ni Mr. Wong? Papa. Di met imbagak kenka a saanko a kayat a natangken ti ulom, Monica! Ngem apay a kastoy ti ar-aramidem ita, ha? Kayatmo kadi a talaga ti maisagmak? Kayatmo, ha? Papa. Natangken ti ulom! Dinak dengdenggen! Isu a manipud ita, agtalinaedka laengen ditoy balay. Saan, Papa. Dinak mabalin nga ipupok. Papa, kinabilnak. Gapu ta natangken ti ulom, nasukirkan! Isu a rumbeng la a pariknaankan! Manipud naaddaanak iti buot, ita laeng a kinabilnak, Papa. Monica, iha. Talaga a sabalikan, Papa. Gapu iti inaramidmo, nakarkaron a napasingkedan ti atapko nga adda ilimlimedmo kaniak. Monica! Agsublika ditoy, iha! Monica! Dinakon ikaskaso. Nakabilko ti anakko. Apay a naaramidko ti kasdiay? Apay a kinabilko ti anakko? Kinabil ni Leon ni Monica, kunam? Wen, ma'am. Nakita. Diosko. Napalalo ti pungtot ni Sir Leon, ma'am. Kasta unay ti pungtotna gapu iti pannakisidarak ni Monica ken ni Mr. Wong. Ising, pangaasim. Andingayem ni Monica. Saanak a basta makapanaw ditoy munisipio, ta adu ti as-asikasuek. Ma'am Jonah. Pangaasim, Ising. Dimo baybay-an ni Monica. Siguradoka kadi iti dayta ibakbakam kaniak, Maximo? Diak la ketdi agbiddut, boss. Boss, apay a kasla maragsakankayo pay? Apay ketdin saanak aglagsak? Ha? No nakita daydiay buki panagkuyogmi, Monica, sigurado, maammuan Don Leon a pasamak. Kayat sawen dayta, makapungtot daydiay Don Leon. Boss. No makapungtot Don Leon, kayat sawen dayta, madadael diskartena. Saan a makapanunot naimbag, ket nalaklakanton maaramidko kayatko. Monica, balasangko. Yaya Ising. Ammok a nasakit ti nakemmo, balasangko. Saanko nga ilibak. Ta sipud naaddaanak iti nakem, ita laeng a napuotak a kinabilnak ni Papa. Daytoyen ti ibagbagak kenka, balasangko. Ti pagam-amkak, napasamaken. Ti ammo ni Papa ket agsardengak iti ar-aramidek gapu ta kinabilnak. Ngem nagbiddut ti amak. Ania? Ad-adda itan nga aramidek ti amin tapno maammuak no ania ti agpayso. Saanak nga agsardeng. Madlaw a liday, ken mariribukanka, Mayora. Adda kadi parikut? Padre, madanaganak. Amangan no ania ti mapasamak iti agamak. Ania ti kayatmo a sawen, Mayora? Nakaunget ni Leon gapu iti pannakisinnarak ni Monica ken ni Mister Wong. Ket sigun ken ni Ising, kinabil ni Leon ti anakmi. Ania? Dayta ti agpayso, Padre. Amkek nga amangan no agrebelde ni Monica. Mayora Chona, saanka nga agpanunot iti dakes wenno aniaman a saan a nasayaat. Nasingpet met ni Monica. Mamatiak nga ammona a timbangen ti amin a mapaspasamak ita kenkuana. Padre. Kasta ti pammatik, Mayora. Kas iti nakunakon, nasingpet ken nasirib a balasang ni Monica. Isu a saanka koma nga agpanunot iti madi maipapan iti napasamak kadakuada nga agama. Ni Don Leon umaw-awag. Sigurado, adda la ketdi pakainaigan panagsalak ni Monica. Isu a aw-awagannak. Hello, Don Leon. Mister Wong, kayatko nga agsaritata iti nalapat. Madlaw a adda kapungtotmo, Don Leon. Ania parikut? Sika ti parikut, Mister Wong. Ha? Apay kasta bagbagam? Urayennak dita, ta umayak ita met laeng. Inidepnan, pangilinia. Madlaw makaunget, Don Leon. Umay-ayon kaniak gundaway. Ininut, mapaspasamak plano. Awan met ti lugan ni Leon iti garahe, Ising. Rimmuarda ken ni Bugi, Ma'am Chona. Kasta kadi. Ni Monica? Adda idiay siledna, ma'am. Madlaw a nasakit ti nakemna gapu iti napasamak. Nasken a makasaritak ti anakko. Andingayek ni Monica. Isingasingko nga agkalmakayo laeng bayat ti pannakisaritayo ken ni Mister Wong. Iti kastoy a napasamak, uray ngata asino, saan a basta makapagkalma, Pogi. Kasla ngamin karkaritennak ni Mister Wong. Binagakon iti naminsan, ngem saan a dengngeg. Amo. Diak kayat ti makarkarit. Ammom dayta, Pogi. Ipalagipko laeng, amo. Adu ti tao ni Mister Wong. Ti dadduma, saantayo nga ammo ti ayanda. Ngem addada ditoy San Bartolome. Pogi. Ken maysa, amangan no igaggagara ni Mister Wong ti mangsuron kadakayo. Iti kasta, ket madadael ti diskarteyo. Dakayo a mismo ti nangibaga kaniak, amo, nga iti kastoy a kita ti negosio, utek ti rumbeng a pagarien. Saan a rumbeng a pailuyos iti aniaman a rikna. Nangruna iti pungtot. Sir, diakon masdaaw no naitured man ni Don Leon a kinabil ni Monica. Ne, apay a nakunam ti kasta, Narding? Simon, saanmo nga am-ammo ni Don Leon. Ania? Nalabit nga iti panagkunam, ket nasingpet a kas ken ni Mayora daydiay a Don Leon. Ngem diak la patien a kasta. Iti tenor ti panagsasaom, Narding, kasla adda ammom a palimed ni Don Leon. Ha? Ania ti ammom maipapan kenkuana? Ay. Panagkunak, ket saan pay nga ita ti panawen tapno maammuam ti amin, Simon. Ngem dumtengto latta ti kanito a maammuam no ania a talaga ti kayatko a sawen. Idi inkeddengko nga ammoen no ania ti ilimlimed ni Papa, insaganakon ti bagik, Mama. Monica. Isu a no kinabilnak man itay nagsaritakami, ninamnamakon dayta. Iha, diak ammo no ania a talaga ti kayatmo a mapasamak. Ngem siak ti madanagan iti ar-aramidem. Mama. Apay ngamin a dika agtalek ken ni Papam? Agtalekak kenkuana, Mama. Ngem ti laeng kayatko, ket italekna koma kaniak no aniaman ti talaga nga ar-aramidenna. Pasiguradok a napateg makagapu no apay immayka, Leon. Mister Wong. Ania kakalam? Kinasaritakan iti naminsan. Kiniddawko kenka nga adaywam ti anakko. Saanmo nga iraman kadagiti nagbalinen a biktimam. Sika met, Don Leon. Partner ta business. Panagkunam kadi, pagaramidak dakes anakmo? Mister Wong. Agtalekka kaniak, Don Leon. Saanko mabalin pagaramidan dakes, Monica. Ngamin, anakmo daydiay. No asinoman napateg kenka, napateg metten kaniak. Tandaanam dayta, Don Leon. Madlawko apektado la unay daydiay, Don Leon, gapu a ar-aramidek, Maximo. Boss. Diak kayat tumlaw a sinoman mapaspasamak nagbaetanmi, Don Leon. Nangruna dagiti pulis. Ania ti kayatmo nga aramidek, boss? Manglilibokka, Maximo. Agaramidka banag pakakumikuman dagiti pulis. Uray umutangkayo adu biag, awan bibiangko. Maawatakon ti kayatmo a mapasamak, boss. Agtignayka ngaruden, Maximo. Aramidem rumbeng. Nasken matungpal kayatko mapasamak. Talaga a diakon matubngar pay ni Monica, Ising. Ma'am Jonah. Desidido a talaga iti kayatna nga aramiden. Ma'am, ania ngamin ti palimed ni Sir Leon a kayat a duktalen ni Monica? Ha? Adda kadi pay ti diak ammo maipapan iti pamiliayo? Pangaasim, Ising. Saanka koman nga agdamag. Ket ipakpakaasik a no aniaman ti agdama nga ammom, agtalinaed la koman kenka dayta a banag. Dimo kunaen a kaguranak met, Jonah. Saan a rumbeng a kinabilmo ni Monica. Natangken ti ulona. Sukirennakon. Isu a rumbeng laeng a makaraman, bareng no agnakem. Kasanon no ad-adda nga agatap? Diak itulok dayta, Jonah. Rumbeng laeng a punasenna no aniaman ti atapna. Saan a siak ti rumbeng a pagatapanna. Siak ti amana, ket rumbeng laeng nga agtalek kaniak. Leon. Ket no kasapulan a kabilekto manen, aramidek. Ta kas iti nakunakon, diak itulok a sukirennak ni Monica. Sigurado nga awan ti makalapped kaniak iti aramidek ita. Nakarkaron a mabayagan a sumangpet ti tulong iti daytoy a lugar. Nangruna, ket medio agiinnadayo met dagiti babbalay. Saan a basta makaarayat dagiti kaarruba. Nasirib a talaga ti amo nga Intsik. Ammona ti ar-aramidenna. Ammona no kasano nga ibaw-ing ti atension ti asinoman tapno saan a basta maduktalan ti maipapan iti pudpudno nga ar-aramidenna. Agtignayakon. Nasken a maipatungpalko ti kayat ni boss a mapasamak. Masiguradok nga iti daytoy nga aramidek, ket agkintayeg dagiti lumugar aggapu iti buteng. Ti imetko a gasolina. Ibukbokko iti aglawlaw daytoy a balay. Malas laeng dagiti agindeg iti daytoy a balay. Ta sigurado a mairamanda iti pannakauramto ti pagtenganda. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, Dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Daydiay ni Papa. Kasarsaritana manen ni Mang Buki. No makaasidegak pay koma iti ayanda. Nalabit a mangngegko no ania ti pagsarsaritaanda. Ngem amangan no madlawdak no umasidegak pay. Monica. Ay! Ay, Yaya Ising. Apay a kinallaatnak? Ay na, pasensiakan no nakigtotka, balasangko. Ania aya ti ar-aramidem ditoy? Palpaliiwek da Papa ken Mang Buki. Ay, unaykan aya, balasangko. Dika kadi pay la nadidigra gapu iti panangkabil kenka ti amam? Saanak nga agsardeng, kunak met. Nasken a maammoak no ania a talaga ti pudno a mapaspasamak. Kakadua, kartinganyo. Tulongantayo dagiti bombero. Nasken a masebseban ti apuy. Kartinganyo, kakadua! Diosko, dakkelen ti apuy. Talaga a linamutnan ti sibubukel a balay. Ngem saan a rumbeng a mapukawankami iti namnama. Bareng no maispalmi pay dagiti agindeg iti dayta maur-uram a balay. Ania ti ar-aramidem, Chona? Apay a dika makaidna? Diak ammo, Leon. Alusiisenak. Agtibtibbayoak. Kasla adda dakes a mapasamak. Ania? Kabisadokon ti kastoy a riknak. Basta kastoy ti diarko, ammok nga adda saan a nasayaat a mapasamak. Ania koma ti saan a nasayaat a mapasamak nga ibagbagam? Diak ammo, ngem masiguradok, saan a sinsinan daytoy a panagtibbayo. Chief, segun iti impormasion a nakalapko kadagiti lumugar, pito ka tao ti agnanaed iti maur-uram a balay. Ania? Maysa a pamilia kano ti agnanaed dita. Ket sigurado a nairamanda aminen a nauram gapu iti napasamak iti balayda. Ammo kadin dagiti bombero ti nakaigapuan ti uram? Saan pay, Chief. Nasken a maideklara pay ti fire out sakbay a marugian ti imbestigasion. Oh. Sumagmamano manen nga inosente a biag ti naisagmak. Saantayo pay a pumanaw ditoy. Nasken a maammoantayo no ania ti nakaigapuan ti uram. Ania ti kunam, Ising? Ay na, ma'am. Maysa a pamilia ti naisagmak idi rabii gapu iti napasamak nga uram. Ania? Kasta ti nangngegko itay laeng iti damag, ma'am. Diosko, unayen. Ket ti makapakintayeg a damag, naigagara ti napasamak nga uram. Talaga nasiklatka, Maximo. Natungpalmo kayatko mapasamak. Simple laeng daydiay a banag, boss. Ken maysa, sigurado a maibaw-ing idiay ti atension dagiti pulis. Sigurado dayta. Nangluna ket sangapamilia gayam nailaman a ulam gapu inalamidmo. Sigurado makumikom dagiti pulis tumulong imbestigasion maipapan napasamak ulam. Isu saanda la ketdi makadlaw maipapan mapaspasamak kadakami, Don Leon. Sabali ti agparparikna kaniak, Yaya Ising. Ania ti kayatmo a sawen, Monica? Amangan no adda pakainaigan da Papa ken Mang Bugi iti daydiay nga uram. Ania? Amangan no daydiay ti pagsarsaritaanda idi rabii. Ay, nabalasangko. Kasla imposible met ti atapmo. Saan met a rimmuar da Papam ken Bugi idi rabii. Uray diak napaneknekan. Ngem ammok nga adda pay sabali a tao ni Papa. Malaksid ken ni Mang Bugi. Ania? Mamin-ano met laengen nga awagan ni Bugi dagiti kakaduana tapno ipatungpalda ti kayat ni Papa a mapasamak? Ammok a maladingitanka gapu iti napasamak, Mayora. Talaga, Padre. Diak la impagarup a mapasamak ti kasdiay. Mayora. Tallo a menor de edad ti nairaman a naisagmak gapu iti kasdiay a napasamak, Padre. Ket dayta ti pagladingitak la unay. Ti dandani diak maklon, isu ti pannakaigagara daydiay a napasamak, Mayora. Pudno la unay dayta, Padre. Nakaal-alinggaget daydiay a napasamak ditoy San Bartolome. Agdiretsota kadi. Mabiit laeng, Pogi. Ipaikidmo ti lugan. Isardengmo. Matungpal, Amo. Apay ta, Amo? Ngem apay kadi? Kitaem ti mobil a nakaparada iti sangoanan ti presinto. Ha? Ne, Amo, kabarbaro met. Ditoyka laeng, Pogi. Dumagasak iti presinto. Kampay idi, ket mapanak agsaludsod maipapan iti napasamak nga uram iti rabii. Ngem ikagumaak nga ammoen no naggapuan ti kabarbaro a mobil a nakaparada iti sango ti presinto. Ni Mister Wong ti nangidonar iti kabarbaro a mobil, kunam, Hepe? Wen, Don Leon. Talaga a nasingpet ni Mister Wong. Ta kinapudnona, dandani payen malpas ti renovation ti simbaan a ginastosanna met laeng. Pudno dayta, Don Leon. Ken saan laeng a ti mobil ti indonarna. Ammoyo met siguron ti maipapan kadagiti bulletproof vest nga indonarna met laeng. Wen, agpayso dayta. Kayatna kano ti makatulong. Bilibak talaga ken ni Mister Wong. Talaga mapangnamnamaan, nasingpet ken managtulong. Ha? Hepe, sublianta man tay pagsasaritaanta itay maipapan iti napasamak nga uram. Awan pay ti lead-mi no asino ti responsable, Don Leon. Ngem maymaysa ti sigurado. Naigagara daydiay nga uram. Nasapaka met a nagawid, Mama. Adda kadi parikut? Mama, apayen? Ania ti mapaspasamak kenka? Apay a nagsennaayka iti naunag? Maladingitanak ngamin gapu iti napasamak idi rabii, iha. Ti napasamak nga uram ti kayatyo a sawen? Wen, isu met la gayam a napalalo ti panagtibbayo ti barukongko idi rabii. Gayam, adda kasdiay a pagteng a mapasamak ditoy San Bartolome. Talaga a makapaladingit, Mama. Ket ania ti napasamak? Ammo kadin dagiti pulis no asino ti nagaramid iti kasdiay? Saan pay, iha. Ket dayta ti pagladingitak la unay. Nasabatko met ni Don Leon, Narding. Naggapu ditoy presinto. Wen, Simon. Nagdamag maipapan iti napasamak nga uram. Kasta kadi? Talaga ngamin a nakaal-alingget daydiay a napasamak. Ken dinamagna pay no nagtaudan ti kabarbaro a mobil. Naammona ngaruden a nagtaud ken ni Mister Wong ti kabarbaro a mobil. Wen, ket adda nadlawko kenkuana. Ania dayta, Narding? Nadlawko a kasla adda gura ni Don Leon ken ni Mister Wong. Ania? Dayta ti nadlawko, Simon. Ket kayatko a maammuan no apay. Narding, agannadka laeng. Amangan met no nagbiddutka, ket sikanto ti dakes. Adtoyen ti gatasmo, Ma'am Chona. Agyamanak, Ising. Ay, talaga nga apektadoka iti napasamak nga uram a, ma'am. Maladingitanak ngamin. Nangruna ket adda dagiti ubbing a nairaman. Naimbag koma no aksidente ti napasamak, ta awan ti rumbeng a babalawen. Ti rigatna, naigagara kano daydiay nga uram, segun iti imbestigasion. Ma'am. Ket ikarkararagko a no asinoman ti responsable iti daydiay a napasamak, matiliw koma tapno agpullo iti inaramidna. No naammuanka man, Don Leon, maipapan mobil indonarko. Sigurado, adda manen masao daydiay. Amangan no nakaro manen ti ngarietna, boss? Ta dina maaklon nga in-inut a maal-alam ti panagtalek dagiti adda ditoy San Bartolome. No utek pagsasaritaan, saan agbalin kaniak daydiay, Leon Maximo. Boss. Diak itulok a abakennak daydiay a Leon. Dayta imulam panunotmo, Maximo. Sapay la koma ta adda maduktalak iti daytoy a gundaway. Talaga a diak makaidna. Talaga a nadlawko a kagura ni Don Leon ni Mister Wong. Isu a nasken a makasaritak ni Don Leon. Paliiwak a naimbag bayat ti panagsaritami. Iti kasta, maammoak no ania ti makagapu ta apay a kasdiay ti diarna. Nadnadlaw nga adda sabali a kaipapanan ti panagsaona, apaman a naammoanna a ni Mister Wong ti nangidonar iti kabarbaro a mobil. Ngem annadak laeng ti tunggal isawangko. Ngamin, diak kayat a makadlaw ni Don Leon. Ammom gayamen ti maipapan iti daydiay a mobil. Ngem apay a dika man la dinakamat kaniak, Jonah? Ha? Leon? Rumbeng la koma nga imbagam kaniak daydiay, tapno ammok met ti inaramidko. Diak met impagarup nga ultimo dagiti kakasta a banag ket rumbeng a maammoam. Rumbeng laeng a maammoak tapno ammok ti... Ne. Asino ngata ti sangaili tayo? Diak la impagarup a sika ti sangailik, Hepe Salvador. Sapay la koma ta saanak a makaisturbo kenka, Don Leon. Saan, Hepe. Apay koma ngay a makaisturboka? Ania ngamin ti maipaayko kenka, Hepe? Adda la koma sumagmamano a banag a kayatko a saludsoden kenka. Imbestigarannak kadi, Hepe Salvador? Ne, saan, Don Leon. Ania koma a gapuna nga imbestigaranka? Awan met ti ar-aramidem a dakes, saan kadi? Talaga met nga awan. Am-ammonak, Hepe Salvador. Nabayagkan nga agpapaay kas hepe ditoy San Bartolome. Am-ammonak. Awan ti dakes nga aramidko. Ammok dayta, Don Leon. Kayatko la a maammoan no apay a kasla kagurayo ni Mister Wong. Ania? Siak? Kagurak ni Mister Wong? Dayta ti nadlawko, Don Leon. Hepe, apay a nakunam ti kasta? Di met indayawko pay ni Mister Wong gapu kadagiti mar-aramidana ditoy San Bartolome. Apresiarek ti kinasingpetna. Ita, ibagam ketdin a kagurak. Don Leon, maysaak a pulis. Masirokko no agsasao iti pudno ti maysa a tao wenno agpampammarang laeng. Hepe Salvador. Ita, kayatko a maammoan. Ania ti makagapu? Apay a kasla kagurayo ni Mister Wong? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nangngegmo met siguro ti imbaga ni Hepe, Yaya? Nalawag ti sinaludsodna ken ni Papa. Ngem saan a sinungbatan ni Papam ti saludsod ni Hepe. Inyaw-awanna ti saritaanda. Yaya. Isu a panagkunak, ket awan met ti rumbeng a pagduaduaam maipapan iti panagsinninged da Mister Wong ken Papam. Diak ammo, Yaya. Ngamin, natibtibker ti panagatap a marikriknak. Ngem ti panagtalekko ita ken ni Papa. Dika kadi maammak, Leon? Ania manen dayta nga ibagbagam sika, Jonah? Ultimo ni Hepe Salvador ket nakadlawen iti mapaspasamak. Nadlawna nga adda ti saan a nasayaat a mapaspasamak iti nagbaetanyo ken ni Mister Wong. Awan bibiangko ken ni Hepe Salvador. Ania? Ania koma ti ammom daydiay a hepe? Kuneng daydiay. Ket saan a rumbeng nga iramanko a pagparikutan. Talaga gayam a pinaypaysom, Martin. Inaramidko laeng ti rumbeng, Simon. Maysaak a pulis. Ket rumbeng la nga ikkak iti importansia dagiti banag a namnamaak a makatulong kadakami tapno masulbarmi dagiti kaso a nasken a risutanmi. Ngem, ania laengen ti reaksion ni Don Leon? Ay, nasirib ni Don Leon. Nalaing nga agpammarang. Saanko a napagpudno. Dina inaknon a kagurana ni Mister Wong. Narding, amangan met no agpayso a saanna a kagura. Simon, maysaak a pulis. Kabisadok no kaano nga agpampammarang ken no kaano nga agsasao iti agpayso ti maysa a tao. Narding. Ngem, ala. Palabsek daydiay a napaliyoko. Ngem saan nga agsigsigurado ni Don Leon. Diak agsardeng. Agingga a diak makaala iti natibker nga ebidensia a mangpaneknek iti nadlawko. Panagkunak, amo, saanen a rumbeng a pakibianganyo pay ti ar-aramiden ni Mister Wong. Dagiti idundunarna ti kayatko a sawen. No diak pakibiangan dagita, sigurado a panunoten ni Mister Wong a simmukoakon kenkuana. Amo. Diak kayat a panunoten ni Mister Wong a nalakaak gayam a summuko. Amo, no maminsan, kasayaatan nga agulimekkayo tapno saan a masirok ti kabusor no ania ti pampanunotenyo. Nalipatanyo kadin dayta nga immulayo iti isipko? Ogie. Sapay koma ta dinak kagura, amo. Ipalpalagipko laeng ti maysa a napateg nga estratehiya nga insurom kaniak. Pagsakanakka, Maximo. Pagsakanam amin taotayo. Apay, boss? Adda kadi parikut? Amangan no ania planplanoen daydiay, Don Leon. Ne, pagkunanyo, boss. Naulimek ngamin ita daydiay, Don Leon. Nalipatam kadin, Maximo? No naulimek danum, sigurado nauneg. Ha? No naulimek met tao, nangluna a kabusol, amangan no adda sabali pangpangkepenna. Ania diay kunam, Chona? Saan a naimbag ti umay ditoy ni Hepe Salvador. Chona. Sigurado a nakarkaron nga agatap ni Monica. Panunotenna la ketdi a talaga nga adda ti madi nga ar-aramidem. Pagrebbengam nga ibaw-ing ti isip ti anakta. Iti kasta, saan nga agatap iti komporme la ditan. Leon. Isu a sika lattan ti makaammo kenkuana. Diak kayat nga agpanunot iti sabali ni Monica. Ket kas iti nakunakon, pagrebbengam nga ibaw-ing ti panunotna. Makaammo pay laeng ni PO1 Mendez a mangidaulo kadagiti kakaduami nga agronda. Ta bareng no makasalawda iti impormasion a makatulong kadakami a mangsulbar iti sabali pay a kaso a nasken a risutenmi. Sigurado, diak la ketdi agbiddut. Ni Simon dayta. Sardengko ti lungan. Simon! Oh, Narding, sika gayam. Papanam? Iti nakapasamakan ti uram. Ania? Ti nasayaat, aglugantan. Agturongak met laeng idiay. Aggiddantan. No maipapan iti umay ni Hepe ditoy mansion, ket nagsaritada ken ni Sir Leon, talaga a saan a nasayaat ti epekto daydiay ken ni Monica, ma'am. Ising. Diak kayat ti aglibak kenka, Ma'am Chona. Ngem limed a nangngeg ni Monica ti nagsaritaan da Sir Leon ken Hepe. Ha? Daytan ti ibagbagak. Ket ania ti reaksion ni Monica? Nakarkaro itan a napasingkedan ti atapna nga adda madi nga ar-aramiden ni Sir Leon. Ania? Dayta ti agpayso, ma'am. Ket ti pagdanagak, Amangan no ania manen ti mapanunot ni Monica nga aramidem. Nakakaasi dagiti nairaman idi nauram daytoy a balay, Martin. Simon. Asino ngata ti awanan puso a nagaramid iti kasdiay? Dayta ti dimi pay la ammo nga agingga ita. Ngem saan nga agsarsardeng dagiti kakaduak. Ken uray siak. Ti rigatna, Narding, awan a pulos ti makuna dagiti kalugaranda. Wen a, ta sigun kadagiti kaarrubada, ket nasingpet ti pamilia a nairaman iti uram. Awan a pulos ti kaapa wenno kaginnurada. Narding. Isu a marigatankami a mangsulbar iti kaso. Panagkunam, posible ngata nga adda pakainaigan dagiti dupang nga agbasakbasak ditoy San Bartolo? Posible dayta. Ta dagiti dupang, talaga a kabaelanda ti agaramid iti nakarimrimon a pasamak. Sing! Ay, sir, adda kadi paaramidyo kaniak? Malagipmo kadi no ania ti imbagak kenka idi, ha? Ha? Ay, sir. Ania ti imbagak kenka, Ising? Kua, sir. Ay, jay. Ay, ania ngaminen daydiay, sir? Salbagka. Naglawag diay bilinko kenka. A no sadino man ti papananyo, no asino man ti kasinnarakyo, ket ipakaammom kaniak. Ha? Ngem apay a dimo inyawag kaniak a kasinnarak gayam ni Monica daydiay a Mister Wong? Sir, pangngaasim koma. Dinak koma kabilen. Pakawanennak no diak inyawag kadakayo. Ammok ngamin nga agpungtotkayo. Ising! Pakawanennak koma, sir. Pangngaasim, dinak koma kabilen. Nagballigika, naudi impaaramidko kenka, Maximo. Isu ammok, agballigika met laeng ipaaramidko ita. Ania dayta, boss? Bayat makumikom pay laeng pulis, agim-imbestigar a pasamak ulam. Kayatko, agaramidka manen sabali, Lilipo. Awan ti parikut, boss. Dayta la gayam. Tumngegka naimbag, Maximo. Iti kasta, ammom a aramidem maipapan kayatko mapasamak. Ay, Mamang Chona, impagarupko no dangrannak ni Sir Leon. Napalalo ti butengko itay. Ising. Nakabutbuteng, ma'am. Uray la agngariet ni Sir Leon itay kasarsaritanak. Ammok a nalaos ti pungtotna. Siakon ti agkidkiddaw iti pasensia iti kasdiay a napasamak. Pasensiaam la koman ti asawak. Ma'am Chona. Naimbag laengen ta dika nagrason. Isu a saanen a nadegdegan ti pungtotna. Ay, talaga a nagkidkiddawak lattan iti pammakawan, ma'am. Diak ngamin kayat nga ad-adda a makaunget kaniak ni Sir Leon. Impagarupko no dinakon awagan pay, Don Leon. Ania koma gapu, Mister Wong? Don Leon? No ania man ti napasamak iti kallabas, napalabasen dagidiay. Awanen kaniak. Siguradoka kadi? Dika kadi agtalek kaniak, Mister Wong? No diak talek kenka, saanko koma sinungbatan awagmo. Agyamanak no agtalekka pay laeng kaniak, Mister Wong. Rumbeng laeng. Partner ta business. Rumbeng laeng talek ta maysa-maysa. Iti kasta, kanayon suerte business. Dayta laeng makunak, Don Leon. Delikado, a. Nainget ti panagronda dagiti pulis. Ket nainget met laeng ti panagronda dagiti guardia dita munisipio. Amangan no ania ketdi ti mapasamak. Ngem saan a rumbeng a mapangayak. Nasken a maipatungpalko ti kayat ni boss a mapasamak. ta no mapayak, amangan no maksayan ti panagtalekna kaniak. Mapanak iti dayta a banda. Agannadak laeng. Saan a rumbeng a madlaw dagiti guardia ken pulis nga agronronda nga adda gayam dakes a panggepko. Iti kasta. Pards, mabiit laeng. Timek ni Hepe Salvador. Delikado. Diak agipakita iti pagatapan kaniak ti Hepe. Nasken a mallilawko. Ingatem dagiti imam, ket inayadem ti sumango kaniak. Hepe, makalibasen dagiti sursurotek a makapaatap ti tignayda a lalaki. Maximo? Siak ngarud, Hepe. Nagturong idiay dagiti tallo a lalaki a makapaatap ti tignayda. Nasiputak ida nga umar-arubayan itay iti restaurant ni Mister Wong. Ania? Adda la ketdi sabali a panggep dagidiay, Hepe. Nasken a masurotantayo ida. Kasta kadi. Sige. Awagak dagiti taok nga agronronda. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ni Mister Wong ti kasarsaritam itay iti cellphone. Saan kadi? Wen. Kunak man no kaguram ni Mister Wong. Apay nga aw-awagam? Chona, kasosiok iti negosio ni Mister Wong. Apay koma a diak awagan? Ken mabalin kadi, Chona, dika mangirugi iti saritaan a sika met la ti pagballetekanna. Leon. Mala, maturogka ketdin. Dimon urayen a makaramanka pay kaniak gapu iti dayta a pannakibiangmo. Dagidiay la ketdi, Hepe. Siguradoka, Maximo? Wen, Hepe. Ti nasayaat, agtalinaedka laeng ditoy. Dakami laengen kadagiti kakaduak ti makaammo. Ngem, Hepe. Maximo, trabahomi kas pulis daytoy. Saan a rumbeng a makibiangka. Ulitek, saankan a sumurot. Dakami laengen ti makaammo kadagiti kakaduak. Agtalinaedka laeng ditoy. Daydiayen ni Hepe. Nasken a kartingak ti agtignay. Nasken a maipatungpalko ti naibilin kaniak. Ta no saan, sigurado a mapukaw ti panagtalek kaniak ni boss. Monica, apay a dika pay la naturog? Ania pay laeng ti ar-aramidem ditoy? Ay, Yaya Ising. Oh, apay balasangko? Adda kadi parikut? Diak ammo, Yaya. Agkakanat ti mapampanunotko. Apay ngamin aya? Kasla ngamin adda dagiti banag a sumrek iti isipko. A diak met maawatan no ania. Sika ketdi met. Apay ngamin nga addaka pay la ditoy? No napanka koma naturogen. Saan koma a kasta ti mapaspasamak kenka ita. Talaga a diak ngamin makaturog, Yaya. Ta kas iti nakunakon, agkakanat ti mapampanunotko. Men, agsawarkayo. Masiguradok nga adda laeng iti aglawlaw dagidiay a lallaki. Yes, sir. Imposible ngamin a nakaadayon dagidiay. Nasiputak met itay a ditoy ti nagturonganda. Isu a sawarentayo ti aglawlaw. Ania daydiay a gimluong? Ti munisipio, sir! Nagraniag iti daydiay a paset ti munisipio. Men, kartinganyo! Agsublitayon idiay munisipio! Darasenyo, kakadua! Diosko, adda manen dakes a mapaspasamak. Nakaranraniag iti dayta a banda. Adda la ketdi maururam. Diak makaidna nga adda laeng ditoy. Mapanak iti ayan ti naraniag a banda. Nasken a maammoak no ania ti mapaspasamak. Kitaek no ania ti maaramidak. Ania ti mapaspasamak, Pogi? Amo, maur-uram ti munisipio. Ania? Asino ti aginggapuanan? Saan pay nga ammo dagiti taotayo, amo. Ania ti kayat a sawen dagiti nagsasaruno a pasamak ditoy San Bartolome? Asino ti aginggapuanan? Bantayanyo a naimbag ti aglawlaw ti restaurant! Delikado! Amangan no ania ti mapasamak! Agridamkayo a naimbag dita. Tumulongak pay ditoy. O, sige, sige. Bye! Maximo? Apay nga addaka pay la ditoy? Hepe, di met siak ti makagapu no apay nga adda kinamatyo a lalaki. Siak ti nangibaga kadakayo. Ngem apay nga addaka pay laeng ditoy? Kayatko a maammuan no nakemmegyo dagidiay a lalaki. Ay, saan. Gapu ta kellaat a nakangngegkamin iti kanalbuong. Ania? Ay, sayang. Hepe. Patiek nga adda pay kakadua dagidiay a posible nga isu ti aginggapuanan daytoy a napasamak. Ania? Posible dayta, saan kadi, Hepe? Adda posibilidad dayta nga imbagak. Apay a nagsapaka a nakarubbuat? Di met kunam nga adda dakes a napasamak idiay munisipio idi rabii? Dayta ngarud ti makagapu no apay a masapaak a rummuar. Nasken nga addaak idiay munisipio. Chona, amangan no ania ti mapasamak. Apay no agtalinaedka pay laeng ditoy balay? Ania? Bay-am dagiti pulis a mangaramid iti trabahoda. Saan a mabalin. Nasken nga addaak idiay. Ta siak ti mangidaulo kadagiti adda iti babaek. Isu a pangngaasim ta dinak lapdan. Nasken a mapanakon. Maximo, amangan met no nagatap kenka, Hepe, no kasta gayam napasamak. Boss, pulido ti insayangkatko a plano idi rabii. Uray nakitanak idiay ni Hepe, adayo nga atapenna nga adda pakainaigak iti napasamak idiay munisipio. Sa pakay, dakkel talekko kenka, Maximo. Patiek ammom a lalamidem. Boss. Ngem kayatko maammuan no aniaman mapasamak, ha? Nangluna no intilogitnaka, Hepe. Iti kaanoman, boss. Diakto agilimed kenka. Kaykayatko payen a patayennak. Ngem ti agbalinak ketdin a traidor kenka. Kayatko koma met ti rummuar, Yaya Ising. Ngem adda met dita ni Papa. Monica. Sigurado a dinak palubosan. Dandani dina pay kayat a rummuar ni Mama ditoy balay, saan kadi? Wen a, gapu ta adda ket ngarud madi a napasamak idiay munisipio. Yaya. Ay, no apay met ngamin nga agsasarunon dagiti saan a nasayaat a pagteng ditoy San Bartolome. Itay laeng kallabes, adda manen dagiti nakaam-ames a pagteng. Maysa a pamilia ti nairaman iti nauram a pagtaenganda. Ita, diay met munisipio. Mamatiak nga adda makagapu no apay a mapaspasamak ti kastoy, Yaya. Ket dayta ti kayatko a maammuan. Madama a kamkamatenmi dagiti lallaki a makapaatap ti tiknayda idi rabii, Mayora. Naklaatkami laengen idi nakangngegkami iti gimluong. Hepe. Dimi impagarup a ti gayamen munisipio. Naammuanmi laengen idi mangrugin ti uram. Oh, naimbag ta iti laeng entrance ti nauram, Hepe. Naimbag ta saanen a nagkayamkam ti apuy. Alisto a nakaresponde dagiti bumbero. Isu a naideklara a dagus ti fire out. Hepe. Ngem ti saan a maikkat iti isipko, ket ti maipapan ken ni Maximo. Diay tao ni Mister Wong. Ha? Apay ti tao ni Mister Wong? Nakitak ni Maximo idi rabii, sakbay a napasamak ti amin, Mayora. Kunana a sursurotenna dagiti lallaki a makapaatap ti tignayda. Ania? Hepe, namnamaek a maaramid ti rumbeng. No nasken a maimbestigaran ti tao ni Mister Wong, Namnamaek a maaramid dayta. Papa? Adda masapulmo, iha? Sapay la koma ta dikay agunget. Ket palubosandak koma. Ania? Sadino ti papanam? Madanaganak para ken ni Mama. Kayatko ti mapan idiay munisipio. Mangrabrabakka kadi, Monica? Papa. Ammom met no ania ti napasamak, saan kadi? Ita, ibagam kaniak a kayatmo ti sumurot idiay ayan ni Mamam? Kayatmo ti maisagmak, ha? Saanak met siguro a maisagmak. Ta awan met siguro ti dakes a Saanka a rummuar! Agtalinaedka ditoy mansion, ta natalgedka ditoy! Adda imbitasion kaniak ni Hepe, boss. Maximo. Ammok a maipapan la ketdi ti napasamak no apay a kayat ni Hepe ti makisarita kaniak. Agtalekak kenka, Maximo. Patiek ammom a lalamidem. Sigurado kabaelam a lilawen daydiay Hepe. Boss. Relax, Maximo, ha? Dika agdanag. Awan ti rumbeng a pagdanagak, boss. Ket kalpasan ti panagsaritami ken ni Hepe, kiddawek nga addanto manen isayangkatko a sabali a plano. Dayta kayatko kenka, ni Balsiday. Ha, sige, sige. Sika makaammo, Maximo. Kas nakunakon, dakkel panagtalekko kenka. Nasabatko ti tao ni Mister Wong dita ruar ti presinto, Narding. Leplepasmi a nagsarita. Ha? Karaman iti imbestigasion ti tao ni Mister Wong. Ania? Narding. Ammok a saan a rumbeng a makibiangak. Ngem mabalin kadi a maammuak no apay? Sakbay ngamin a napasamak ti kasdiay iti munisipio, nakitak ni Maximo. Ania? Ne, ania ti ar-aramiden daydiay a Maximo? Apay nga adda iti daydiay a lugar? Dayta ngarud ket, isu a kayatko a maammuan ti amin. Dayta ti gapuna no apay a pinaayabak ket kinasaritak ti makannawan ni Mister Wong. Naimbag la ketdin ta saan a napuroan toy munisipio. Naimbag ta iti laeng entrance ti na-damage ti apuy. Ta no nairaman a nauram dagiti agkakapateg a papeles ken dagiti computer ditoy, sigurado a dakkel koma a parikut. Oh, ti nasayaat, i-save ko iti USB dagiti importante a files nga adda iti computer ko. Narigaten. Amangan no addanto ketdi saan a nasayaat a mapasamak. Kapintasanen nga adda backup files ko tapno diakto ketdi agparikut. Diak ngamin ammo. Amangan no numero laeng ti umaw-awag ti agparparang iti cellphone ko. Sungbatak ngata wenno saan? Sungbatak. Amangan no napateg ti ibaga ti umaw-awag. Hello. Basol amin ni Don Leon nga asawam ti napaspasamak. Ha? Sinoka? Saanen a rumbeng a maammuam. Ngem agingga a saan a mabisto ti palimed ni Don Leon, ad-adu pay ti mapasamak ditoy San Bartolome. Ania? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kunakto met ngamin kenka, Monica, imposible a palubosannaka. Kitaem man, nakaunget pay ni Sir Leon. Yaya. Sa pay nakabutbuteng no makaunget ni Sir. Sabali ti diarna. Ngem diak palapdan ken ni Papa. Ania ti kayatmo a sawen? Aglibasak. Ania? Ania napasamak, salitaanyo, Hepe? Okay met, boss. Ngem patiek nga adda latta panagatap kaniak ni Hepe. Saan maikkat dayta, Maximo. Isu kunak, agannatka. Wen gayam, ania kunam ipatungpalmo plano? Naaramidkon, boss. Ha? Ania kayatmo sawen, Maximo? Inawagak ni Mayor Arrogante, ket binutbutengko maipapan ken ni Don Leon. Ania? Talaga nasilipka, Maximo. Ammom a lalamidem. Kasta kayatko tao. Nasilip, nalaing, nasiglat. Kompletos lekados! Itay pay napalpaliiwek ni Monica, amo. Saan a makaidna. Ania ti kayatmo a sawen? Amkek nga amangan no aglibas a rummuar. Nasayaat ta palpaliiwem. Talaga ngamin a kayatna ti rummuar. Kayatna ti mapan iti ayan ti inana, ngem diak pinalubosan. Isu met la gayam a kasta ti diarna, amo. Ngem iti kanito nga ipilitna ti kayatna, siguraduek a pagbabawianna. Saan a siak ti karkariten ni Monica. Sabaliak a makaunget. Ania ti imbaga ti immawag kenka, Mayora? Padre Simon. Mayora, immayka ditoy simbahan, ket imbagam a mariribukanka gapu ta adda immawag kenka. Mabalin a maammuan no ania ti imbaga ti immawag kenka? Ipangpangtanak, Padre. Saan laeng a siak. Karaman ti sibubukel a pamiliak. Ania? Mayora, kasayaatan siguro a ni Narding ti kasaritam. Matulongannaka ni Narding maipapan iti dayta a banag. Padre, saan. Diak kayat a maammuan ti pamiliak daytoy a napasamak. Isu a sika ti nangibagaak, tapno masiguradok a saan a maammuan ti asinoman. Mayora. Ala, ikarik nga awan ti sabali a makaammo. Ngem nasken a bagaam ti pamiliam tapno agannadda. Wen, Padre. Aramidek dayta. Diosko, pakawanennak iti panagulbodko ken ni Padre Simon. Chief, rumrummuar kadagiti imbestigasiontayo a posible nga aramid dagiti dupang dagiti nagsasaruno a krimen ditoy San Bartolome. P1 Mendez. Ket kasla kumbinsidoak iti dayta, Chief. Ta no addan iti impluensia ti droga dagiti dupang, awanen ti kabutengda. Ket aramidenda lattan no aniaman ti mapanunotda, nga uray mano pay a biag ti kettelenda. Ay, dayta ti makagapu no apay a nasken a maibus ti dupang ditoy San Bartolome. Chief? Saantayo nga itulok a manayonan pay ti biktimada. No kasapulan nga anupentayo amin ida, aramidentayo, P1 Mendez. Sakbay a makaaramidda pay iti nakarkaro a krimen a mangted iti alimuteng iti barukong dagiti umili. Kumusta idiay munisipio, Mama? Monica, iha. Mama, agurayka man. Mabiit laeng. Apay? Ania ti mapaspasamak kenka? Apay a kasta ti langam? Ha? Ne, apay kadi, iha? Bumbumsegka. Madlaw nga adda ti pakadanagam la unay. Ania ti mapaspasamak kenka, Mama? Apay a kasta ti langam? Dinak pagdanagan, iha. Ngem pangaasim, agtungpalka iti kiddawko kenka. Ania dayta a kiddawmo, Mama? Pangaasim, iha. Liklikam pay laeng ti rummuar. Kasayaatan no agtalinaedka pay laeng ditoy balay. Ammom, Narding, maikaawaak kenka. Ania ti kayatmo a sawen, Simon? Ania koma ti pakaikawaam kaniak? Apay a kasta ti ibagbagam? Ita la ngamin a napasamak ti kastoy. Ti ania? Mabalin kadi nga idiretsamon? Saankan nga agpalpalikaw pay. Apaman a dimtengka ditoy simbaan, nagdiretsoka a dagusen a napan nagkararag dita uneg. Ita laeng nga inaramidmo ti kasta, Narding. Ha? Isu a kunak a maikaawaak a nakakita iti diarmo. Apay, Narding? Ania ti inkararagmo? Adda kadi napateg a kiddawmo iti Dios? Sika talaga. Ti la madmadlawmo. Mabalin kadi, Simon? Sardengannak koma. Saan a ti la ibagbagam. Siak ti makagapu kadagiti mapaspasamak, kunam. Kasta ti imbaga diay immawag kaniak, Leon. Agingga kano a saan a maibutaktak ti palimedmo, agtultuloy kano dagiti nakaam-ames a mapaspasamak ditoy San Bartolome. Ania? Ha! Kalokoan! Apay koma a siak ti pabasolen ti no asinoman nga immawag kenka? Leon. Nangbutbuteng laeng daydiay. Ket agannad no asinoman, ta no maduktalak ti kinasiasinona, siak a mismo ti mangpatay kenkuana! Padre, himmayak ta ammuek no adda pay kayatmo mainayon maaramid ditoy simbaan. Mister Wong? Imbaga, engineer, pinto laengen kulang ditoy. Pudno ti imbaga kenka ti engineer, Mister Wong. Kas makitam met, pimpinturanda laengen ti entero a simbaan. Nalpaston. Amangan no adda kayatmo panayon, Padre Simon. Ibagamon, tapno maaramiden sakbay agsubli suta dagiti talabahatol. No siak, Mister Wong, awanen ti makiddawko pay. Umdasen kaniak ti nagapuanak. Ket pagyamanak la unay ti kinasingpetmo a nangipatarimaan iti simbaan ti San Bartolome. Ket sapay la koma, ta ad-adu pay a parabur ti dumteng kenka, tapno maibinglaymo dayta kadagiti agkasapulan. No siak ti pagsaludsodam, Ma'am Jonah, makunak a nadagsen ti paglablabasanyo. Ising. Amangan no mapalag-anankayo, no bilang ta ibinglayyo kaniak no aniaman dayta a paspasarenyo ita, ma'am. Maladingitanak laeng gapu kadagiti mapaspasamak ita, Ising. Nadagsen ti barukong. Diak ammo a panunoten no kasano nga andingayek dagiti umili nga agkasapulan ita iti pannaranay. Ma'am Jonah. Ngem ikagumaak nga aramiden ti pagrebbengak kas ina ti ili. Ket kiddawek kenka a dimo baybay-an ni Monica. Ta iti panangasikasok iti pagrebbengak, sigurado a mabaybay-ak met ni Monica. Ket diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenkuana. Kas napagnumoantayo, Hepe. Adtoyak manen. Maximo. Babaen iti panangtungpalko iti bilinmo a kanayon nga umayak ag-report ditoy presinto, mapaneknekak met siguro kenkan nga agpayso ti amin nga imbagak maipapan iti daydi a rabii nga adda dakes a napasamak, Hepe. Nangruna iti napasamak idiay munisipio. Ay. Maximo, saan a gapu ta ar-aramidem ti kastoy, ket pagarupem a nailisikan iti atapko. Hepe, saan a siak ti kabusor. No dinak koma linapdan idi, naabutak koma dagidiay a lallaki ket natiliwko koma. Ngem gapu ta diak kayat nga adda atapem a sabali, nagsardengak idi naitim kenka. Dayta ti agpayso. Ket sapay la koma ta patien, Hepe. Yaya? Ha? Monica, sika gayam. Adda kadi masapulmo, balasangko? Nakitak ti panagsaritayo itay ken ni Mama. Ket nadlawko a napasnek ti panagsaritayo a dua. Ay, dinamagko la kenkuana no apay a kasdiay ti diarna. Ania ngamin ti parikut ni Mama? Apay a kasdiay ti diarna? Segun kenkuana, maladingitan gapu kadagiti mapaspasamak ditoy San Bartolome. Yaya. Ket diak met mapabasol ni Mama, balasangko. Ta uray asino met siguro, talaga a maladingitan gapu kadagiti mapaspasamak. No asino met ngamin ti awanan puso nga utek dagidiay a napasamak, Yaya? Dayta ngarud. Ket saantayo a mababalaw ni Mamam no agladingit. Gapu ta isu ti kangrunaan a maseknan. Gapu ta isu ket ngarud ti ina toy ilitayo. Husto ti atapyo, boss. Talaga nga atapen ni Hepe nga adda pakainaigak iti napasamak. Dayta ngarud ket. Ngem ammok, kabaelam lusotan dayta, Maximo. Awan a pulos ti ebidensia da Hepe kontra kaniak, boss. Saandak la ketdi a maimamek. Isu nga uray kasano ti panagatapna kaniak, agtalinaed laengen nga agat-atap ni Hepe. Ta awan met a pulos ti pammaneknekna nga adda pakainaigak iti napasamak idiay munisipio. Rabii manen, Bogi. Aniaman ngatan ti mapasamak? Ano? Kasla pay ketdin maammakak. Ania ti pagamkanyo, amo? Diak ammo, Bogi. Ngem ketdi, adda dagiti banag a mapampanunotko nga amkek nga amangan no siakto ti pagballatekanna. Amo? Nangruna ket madlaw nga adda ammo diay immawag ken ni Jonah. Ti pakaburiborak ket no asino daydiay nga awanan bain. Saanen a makalisi dagiti dua a lallaki a nasiputak itay pay laeng, Sardam. Nasurotak ida agingga ditoy a lugar. Posible a dayta a balay ti hideout-da. Patiek a saan laeng a dupang dagiti awanan bain. Masiguradok a pusirda pay. Ket dagiti kas kadakuada, awan ti karbenganda nga agbiag ditoy lubong. Manglikawak. Nasken a makastrekak iti balayda. Saanko nga itulok a makalisida pay. Posible ngamin nga adda pakainaiganda kadagiti napasamak a krimen ditoy San Bartolome. Isu a nasken a masingirko ida. Saan a rumbeng a makalisi dagiti awanan bain. Isu a nasken nga agballigiak iti daytoy a panangsurotko kadakuada. Diak la ketdi itulok a makaaramidda pay iti sabali a krimen. Isu a nasken a gibusak idan. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe-kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Apay a dika pay la maturog, Mama? Ay, diak man ammo, iha. Dinak pay la sinarungkaran ni Rida. Amangan met no adda mangburburibor kenka. Ha? Mabalinmo nga ibaga kaniak, Mama? Kasayaatan no adda ti pangyebkasam iti no aniaman a mangburburibor kenka. Tapno nalaklaka a malipatam no aniaman dayta. Awan ti mangburburibor kaniak, iha. Siguradoka, Mama? Wen. Patiennak koma. Talaga laeng a saanak pay nga agtugla. Masiguradokon a duada laeng iti daytoy a balay. Awanen ti sabali a kaduada ditoy. Isu a masiguradok nga awan la ketdi ti makalapped kaniak iti aramidek ita. Ammok a saan laeng nga isuda ti rumbeng nga anupek. Ammok a narigat nga anupen dagiti kas kadakuada. Isu a siguraduek nga iti aramidek ita, Mangirnad dagiti padada. Dagitadan. Makumikomda nga agdupdupang. Kellaatak ida. Saankayo nga agtignay iti dakes. Aggibus itan ti kinadupangyo. Sika met. Ita, agpadan a napukaw ti puot dagitoy a dupang. Aramidakon ti planok tapno mangirnad dagiti kas kadakuada. Agtuglepakon, Bogie. Makaammokan a mangbilin kadagiti agbanbantay iti aglawlaw. Wen, amo. Siakon ti makaammo iti dayta. Ibagam kadakuada nga agridamda naimbag. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak. Nalawag kadi? Areglado, amo. Ala, makaammokan, Bogie. Uray ania ti aramiden ni amo, saan latta a mailibak nga adda panagamakna. Isu a nasken nga alalayak a naimbag tapno ad-adda pay a maalak ti panagtalekna. Napintas ti agpagnapagna dita plaza no kastoy nga agsapa. Makatulong ti kastoy para iti nasalun-at. Ne, ania ngata ti mapaspasamak idiay? Adda met ar-aribungbonganda. Kartingak ti umasideg kadagiti agaribungbong. Nasken a maammoak no ania ti mapaspasamak. Kakabsat! Ania ti mapaspasamak ditoy? Ania ti ar-aribungbonganyo? Father, adda bangkay ditoy! Ha? Dios a manangngaasi. Ay, apo, ania ti aramidentayo? Mangayabkayo iti pulis. Kartinganyo. Saan a rumbeng a pagaaribungbonganyo lattan dagita a bangkay. Ania ti kayatmo a sawen? Adda manen dakes a napasamak ditoy San Bartolome. Ania ti kayatmo a sawen, Jonah? Dua a bangkay ti saan pay nga am-ammo a lallaki ti nakitada idiay plaza. Ania? Dayta ti agpayso, Leon. Isu a nasken a mapanak a dagus idiay munisipio. Nasken a maammoak no ania manen ti napasamak idi rabii. Ania imbaga, Maximo? Boss, agkakaribusoda idiay plaza. Dua ngamin a bangkay ti naiwalang idiay. Ket segun iti damag, biktima ti salvage dagidiay. Ania? Dayta ti agpayso, boss. Pinagtignayko ngarud diay talkag a taotayo tapno ammoenna no asino dagidiay a naiwalang a bangkay. Amangan ketdi met no taotayo dagidiay, boss. O, kasano koma a masalvage taotayo? Saanak a sigurado no taotayo dagidiay, boss. Ngem addan binilinko nga agtignay. Madamdama laeng, masiguradok nga addanton maawattayo nga impormasion. Adda kadi naammoam maipapan iti pammapatay a napasamak idi rabii, Yaya Ising? Awan pay, Monica. Nangngegko laeng ti panagsarita da Ma'am Jonah ken Sir Leon. Kasta kadi? Wen, balasangko. Kayatko a maammoan ti sibubukel a napasamak, Yaya Ising. Ania? Ay, por Dios, pangngaasim, balasangko. Dimo ipilit a rummuarta. Amangan no ania ketdin ti aramiden kaniak ni Sir Leon. Yaya Ising. Nalaus ti pungtotna kaniak idi naammoanna a nagsarakkayo ken ni Mister Wong. No dina la ngata nalapdan ti pungtotna, amangan no anian ti inaramidna kaniak. Saanka nga agdanag, Yaya Ising. Saanka a piliten a sumurot kaniak no dimo kayat. Ania? Awan ti rumbeng a pagdanagam. Siak laeng ti rummuar ditoy mansion. Hepe, diakon magustuan dagiti mapaspasamak. Ibagam kaniak no apay a napasamak ti kasdiay a kita ti krimen. Ladingitek nga ibaga, Mayora. Diak masungbatan ti saludsodyo. Ania? Hepe, damagek man kenka. Kabaelam kadi pay nga aramiden ti pagrebbengam ditoy San Bartolome? Mayora. Ta no saanmo a kabaelan, kasayaatan siguro no. Mayora, karaman iti narco list dagiti biktima. Ket agpadada nga addaan iti record gapu iti panaglabsingda iti linteg. Ania? Mabiit man laeng, Hepe. Kunam itay nga awan pay la ti ammoyo maipapan kadagiti biktima. Ladingitek no naglibakak, Mayora. Talaga a saanko koma pay la nga ibaga iti uray asino ti maipapan iti daytoy nga impormasion. Ta amkek nga amangan no maapektaran ti imbestigasion a maisaysayangkam. Ngem diak kayat a pagduaduaanyo ti kabaelak. Ha? Ala. Pumanawakon, Hepe. Ngem no adda makalapyo nga impormasion, pakaammoannak koma a dagus. Kayatmo a sawen, Monica, agmaymaysaka nga immay ditoy simbaan? Wen, Padre Simon. Kasta gayam. Padre, nalabit nga ammoyo metten ti napasamak ditoy San Bartolome. Uray makuna a nagbasol dagidiay, panagkunak, ket saan a rumbeng a kasdiay ti wagas ti pannakatayda. Padre. Babalawek la unay no asinoman ti akin-aramid iti daydiay. Ket sapay la koma ta makemmeg ida dagiti pulis iti kabiitan a panawen. Mennelka talaga, Ising! Sir Leon. Talaga nga awanen ti pakairanudam. Bakbaketanka nga awan a pulos ti ammom! Ay, Sir Leon, talaga met a diak palubosan ni Monica ket ta ammok a saanyo a kayat a rummuar, ngem awanen ti naaramid. Di ibagam! Talaga ketdi nga awan pakairanudan kenka, Ising. Isu a mabalin kadi, ha? Pumanawka iti sangoanak. Ta amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Sir. Pumanawka iti sangoanak! Pusher user dagiti napapatay, boss. Tao kadi dagidiay, Don Leon? Dagiti nakita bangkay? Dakkel ti atapko a tao ni Don Leon dagidiay, boss. Aha. Dayta ti agpayso, boss. Isuna laeng ta awan ti pammaneknek a maala dagiti pulis. Isu nga awan met ngarud ti maipadamag kaniak ti taotayo. Basta saanka a saldeng, Maximo. Ikagumaam ammuen agpayso. Matungpal, boss. Siakon ti makaammo iti dayta a banag. Mabalin kadi, Leon? Saanka koma nga agpungtot? Ania ngay ti basolko iti kunam nga iruruar ni Monica? Dayta ti rigat kenka, Jonah. Ta tunggal adda ibagak kenka maipapan ken ni Monica, kasta a kanayon ti sungbatmo. Leon. Awan payen ti pakairanudan kenka. Agpadakayo laeng ken ni Ising. Mabalin kadi, dinak koma met ikumpara ken ni Ising. Saankami nga agpada. Agdumakami. No talaga nga agdumakayo, paneknekam ngarud. Buisit ketdi. Ay, Diosko. Ania kadi manen daytoy a patteng iti biagko? Apay a siak manen ti kaunget ni Leon iti kaawan ita ni Monica? Apay? Dinardin ti adda iti uneg ti simbaan. Nakaparinto man nga agkarkararag. Nakapaspasnek ti panagkararagna. Kasla ketdin adda nadagsen a basolna nga isu ti ikidkiddawanna iti pammakawan iti Dios. Ania, ne, nalpasen a nagkararag. Timmakderen ket agturongen ditoy. Simon. Narding, nadagsen sa ketdi ti basol nga inkiddawam iti pammakawan, a. Agasan, Ta urayka la nagparintumeng nga nagkararag. Apay, Narding, ania ti nagbasolam iti Dios? Simon, panagkunam kadi ket mapakawannak ti Dios? Ha? Maaklonnak ngata pay laeng iti laksid ti nadagsen a basol a naaramidko. Kayatmo a sawen, Narding, talaga nga adda ikidkiddawam iti pammakawan? Taoak laeng, Simon. Managbasolak met. Ammom dayta. Narding. Ket sapay la koma ta mapakawannak ti Namarsua iti naaramidko. Sapay la koma. Agurayka man, Narding. Agurayka. Mabalin kadi nga ilawlawagmo kaniak ti amin? Ibagam kaniak no ania ti basol a dakdakamatem. Adda kadi pakainaigan dayta iti bangkay a nasarakan idiay plasa? Agsaoka, Narding. Sika kadi ti akin-aramid iti daydiay a pasamak? Ibagam koma kaniak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Natangken a talaga ti ulom ania, Monica. Papa. Imbagak la ngaruden kenka a delikado ti aglawlaw. Isu a rumbeng nga agnaedka laeng ditoy uneg ti balay. Ngem ania ti inaramidmo? Rimmuarka latta ket agmaymaysaka pay! Napanak la idiay simbaan, Papa. Ania koma ngay ti dakesna? Ta ania ti inaramidmo idiay simbaan, ha? Nagsaragkayo ken ni Mister Wong idiay simbaan, kasta kadi? Rimmuar met laeng ti agpayso, Papa. Atapem a nakisinnarakak ken ni Mister Wong. Isu a nalaus ti pungtotmo. Nakaskasdaaw, Papa. Nakisosioka iti daydiay nga Intsik. Ngem adda met gayam panagduaduam kenkuana. Ania ti kayatmo a pagparangen iti kasta nga inaramidmo, Papa? Ay, nabalasangko. Nagturedka metten a nagsao iti kasdiay ken ni Papam. Awan ti rumbeng a pagbutngak, Yaya Ising. Ngamin, awan met ti dakes iti kasdiay nga inaramidko. Monica. Ni Papa ti nalawag nga adda ti sabali nga ar-aramidenna. Isu ti nalawag nga adda ti ilimlimedna. Monica, nauyong ni Papam no makaunget. Amangan no ania ketdi ti mapasamak kenka, balasangko. Dika kadi maamak iti aniaman nga aramidenna kenka no bilang laeng? Awan ti dakes nga ar-aramidek, kunak manen, Yaya Ising. Isu nga awan met ngarud ti rumbeng a pagdanagak. Gallaat sa daytoy ayo umaymo ditoy opisina, Padre Simon. Mayora, sika ti natili, ket agtalekak kenka. Ha? Ne. Ania ti kayatmo a sawen, Padre Simon? Panagkunak, ket adda pakainaigan ni Hepe iti dua a bangkay a nasarakan iti mismo a plasa ti ili. Ania? Kas iti nakunakon, Mayora, dakkel ti panagtalekko kenka. Sika laeng ti nangibagaak iti daytoy. Ta ammok a nasingedka met ken ni Hepe. Mabiit laeng, Padre Simon. Mabiit laeng. Diak maawatan no ania ti kayatmo a sawen. Isu a no mabalin, ilawlawagmo koma a naimbag no apay a kasta ti ibagbagam ita. Ay, ta asinoman a nangpatay kadagidi a dupang. Ania ti kayatmo a sawen? Awan a pulos ti aniaman a makalap dagiti taotayo nga impormasion. Ania? Ngem karaman kadi kadagiti runner-tayo dagidiay a biktima? Wen, Amo. Ania? Ngem saankayo nga agdanag. Awan aniamanna nga uray pay maysa kadagiti talkentayo a tao ti supplier dagidiay a biktima. Ngamin, saandakayo met nga am-ammo. Saan a dayta ti pakasayaatan, Bogie. Ti pampanunotek, ket ti in-inut a pannakapukaw dagiti dupang ken pusher ditoy San Bartolome. Adda kadi impormasion, Hala Maximo? Awan ti impormasion iti kinasiasino ti nagaramid iti kasdiay, boss. Ngem kinumpirma dagiti taotayo a runner da Don Leon dagidiay a dua. Ah, kasta kadi? Wen, boss. No runner daydiay, Don Leon, kayat sawen dayta. Itultuloy latta, Don Leon, negosiona ti droga. Uray agpartnerkamin. Boss. Talaga saan mapagtalkan daydiay, Don Leon. Traidor talaga maipapan negosio. Ania ti kayatmo nga aramidek, boss? Relax ka laeng, Maximo. Laklakipem, palpaliiwendaka dagiti pulis. Isu saanka pay agtiknay. Panunotek pay rumbeng aramidentayo. Naimbag met ta nagawidka. Leon, mabalin kadi? Nabannogak a naggapu idiay munisipio. Agingga ita, saan pay la a makatalna ti isipko nga agpampanunot. Ta kaano pay a napalubosanka nga agrason kaniak iti kasta, ha? Leon. Ania ti kayatmo a pagbarangen sika, Jonah? Kayatmo nga iparupa kaniak a sika ti mayora ditoy ili, ha? Kayatmo nga ipakat ti kinamayormo kaniak nga asawam, ha? Ne, ania ka kadi, Leon? Saan a kasta ti kayatko a sawen. Tantanangem ti tigtignaymo, Jonah. Amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Dayta kadi manen ti ibagam kaniak, Simon? Agingga iti dimo aklonen kaniak ti amin, saanka a sardengan, Narding. Namin-anon nga imbagak kenka. Napateg ti biag. Saan a basta rumbeng a kettelen. Asino aya ti nagkuna kenka nga adda kinettelko a biag? Dika makapaglibak kaniak, Narding. Dimo mapaglibakan ti kinapudno nga adda pakainaigam iti daydiay a napasamak. Mabalin kadi, Simon? No awan ti nasayaat nga ibagam kaniak iti umaymo ditoy, pumanawka laengen. Diak kayat nga agsubangta. Narding. Siakon ti agpakpakaasi kenka. Pumanawkan. Sakbay a makalipatak ket tutupanka. Siak ti makagapu, kunam, Mama? Apay a siak ti makagapu iti aniaman a diyo pagkinnaawatan ita ken ni Papa? Kaguranak, gapu iti iruruarmo nga agmaymaysa. Ania? Dayta ti agpayso, iha. Siak ti kagura ti amam, tunggal adda dina magustuan nga aramidem. Iti ababa a sarita, siak ti pabasolenna no sukirem dagiti kayatna. Masmasdawak, Maximo. Apay, boss? Dinak ngamin nagtakuliten daydiay, Don Leon. Ania ti kayatyo a sawen, boss? Sigud kanayon awag kaniak daydiay, Don Leon. Wenno saan, kellaat latta no adda ditoy. Ngem dina aramiden kasta ita. Amangan no gapu iti dua a runner-na a napapatay. Posible dayta, Maximo. Ania ti aramidentayo ita, boss? Relax tayo laeng. Hulayentayo no ania sumaluno ganuat daydiay, Don Leon. Saantayo dalasudos tapno awan biddut maaramid. Kinapudnona, ma'am, nasdaawak ngarud ta nagtured ni Monica a nangsungbat ken ni Sir Leon. Ising. Siak ti madandanagan itay nagsaritada. Ta madlaw a napalalo ti pungtot ni Sir. Ngem di man la nagamak a pulos ni Monica. Diak man ammo. Ngem sabali itan ti madlawko ken ni Monica. Saanen a kas idi a nalaka a kasarita. Saan a pannakibiang, ma'am. Ngem panagkunak, ket husto ni Monica iti nadlawna. Isu a dina kayat a sardengan ni Don Leon. Ne, Ania ti kayatmo a sawen, Ising? Amangan met no talaga nga adda ilimlimed ni Don Leon. Isu a kasdiay met ni Monica. Talaga a natangken ti ulbod ni Narding. Uray nadnadlawen iti tignayna. Dina latta kayat nga aklonen nga adda pakainaiganna iti pannakapapatay ti dua a nasarakan a bangkay iti plasa. Ngem saanko a sardengan ni Narding. Nasken a maammoak manipud kenkuana no ania ti agpayso. Nasken nga agaon a mismo iti bibigna ti kinapudno. Diak agsardeng, agingga a dina aklonen a mismo ti basolna. Apay a ni Padre Simon ti napanunotmo a papananta, boss? Nadlawko nasinged daydiay Padre Simon ken ni Hepe. Amangan adda maammoak babaen daydiay Padre Simon. Ha? Amangan agkumpisal daydiay Hepe ken ni Padre. Nasken maammoak pudno, Maximo. Boss. Amin pamuspusan aramidek. Importante, maduktalak pudno. Hello, Hepe. Mayora, nakasinga kadi? Saan met, Hepe. Ngem sapay koma, ta good news ti iyawagmo kaniak. Kayatko laeng nga ipakaammo nga addan lead-mi iti napasamak ditoy San Bartolome. Oh, nasayaat no kasta, Hepe. Sapay la koma ta masulbaryo dagiti napasamak a krimen tapno awan ti pakasarsaritaanyo. Sika met laeng ti makatulong ken ni Ma'am Chona. No kasta gayamen ti mapaspasamak, Monica. Yaya Ising. Isu a sapay la koma ta saanen a natangken ti ulom. Adda la kayatko a duktalen, Yaya. Ket agingga a diak maduktalan dayta, saanak nga agsarsardeng. Ay, unayen. Kasano laengen no kumaro met ti susikyo a sangkapamilia? No talaga nga awan ti madi nga ar-aramiden ni Papa, awanto ti dakes a mapasamak, Yaya Ising. Dayta ti masigurado. Talaga a desidido ni Monica iti kayatna a duktalen. Dayta ti nadlawko iti panagsaritami itay laeng. Ti rigatna, kasla ni Ma'am Chona ti maipit iti situasion. Ay, kaasi met ni Ma'am Chona. Madlaw nga aburido gapu kadagiti mapaspasamak. Isuna laeng ta awan met nga... Ha? Ay, Sir Leon, apay kadi? Naimbag ta agmaymaysaka itan. Saan a kas itay a kasarsaritam ni Monica. Sir, apay kadi? Adda kadi pangibaonanyo kaniak? Awan. Ngem kayatko a maammoan no ania ti nagsaritaanyo ken ni Monica. Ammok a napateg ti nagsaritaanyo. Ta ngamin, nadlawko a napasnekkayo nga agsarsarita. Ita, ibagam kaniak no ania ti nagsaritaanyo. Ay, kua, sir. Saan met ketdi nga importante unay. Gagangay laeng met a kadagiti agkakambalay nga agsasaritada. Talaga nga awan ti serbim, Ising! Sir. No kastaka met la a kanayon, kasayaatan siguro no pumanawka laengen ditoy mansion. Ania? Ay, ngem, sir, kaasiannak koma. Awanen ti sabali a papanak. Dinak koma papanawen. No kayatmo ti agtalinaed ditoy, rumbeng laeng nga agtungpalka ngarud kaniak. Siak ti rumbeng a masurot ditoy mansion. Saan ket a ni Jonah. Nangruna a saan a ni Monica. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Pakaidayawak ti panangsarungkarmo kaniak ditoy simbaan, Mister Wong. Kayatko maammuan no ania pay sabali maitulongko kenka, Padre Simon. Aglaplapusanan a tulong ti panangipasimbam iti simbaan, Mister Wong. Saan la a basta pinatarimaanmo. Rush pay ti pannakaaramidna. Diak amin kayat maisturbo misa tunggal Domingo. Isu last panangpaaramidko. Dakkelen a tulong iti simbaan dayta, Mister Wong. Wen gayam, Padre. Naammuam siguro napasamak salpage ditoy ili. Wen, Mister Wong. Ket maladingitanak. Madlaw a naigagara ti pannakapapatay dagidiay. Ta adda pay pakdar a naikabil iti bangkayda. Panagkunam, Padre. Asino responsable kasdiay napasamak? Awan ti makunak iti dayta, Mister Wong. Dagiti laeng pulis ti makaammo no ania ti rumbeng a mapasamak ken no anian ti banag ti kaso. Kasta ti imbaga kenka ni Leon? Wen, Ma'am Chona. Sadino ngayen ti papanak no papanawennak metten ni Senyor? Dika agdanag. Kasaritak ni Leon. Amangan no nakarkaro a madaksanak no maammoanna a nagipulongak kadakayo. Siak ti makaammo, Ising. Dika madanagan. Ma'am Chona, diak maliklikan ti saan nga agdanag. Ammok no kasano a makaunget ni Sir. Amkek nga amangan no ania ti mapasamak kaniak no kasuronnakto ketdin iti kastoy nga inaramidko. Ising. Mabutbutengak a talaga, Ma'am Chona. Diak ammo no ania ti rumbeng nga aramiden. Awan ammoak ken ni Padre Simon, Maximo. Boss. Dina kano ammo no ania rumbeng sawenna maipapan a pasamak ditoy San Bartolome. Kunakto met ngamin kenka, boss. Saan a basta agsao ni Padre Simon. Padi daydiay, saan aya, boss? Ken no pudno a nasingedda ken ni Hepe Salvador, nakarkaro a saan nga agsao daydiay a padi tapno saan a maisagmak ti gayyemna. Ania diay kunam, Bugi? Sumagmamano kadagiti tao ni Mister Wong ti adda nalimed a ganuatna, amo. Ania? Panagkunak ket kayatda a duktalen no ania talaga ti napasamak kadagiti nasarakan a bangkay. Ania? Nalabit a kayatda a maammuan no asino ti responsable iti kasdiay a napasamak. Ket posible a pagduaduaandatayo pay ketdin. Bugi. Kasta ti atapko, amo. Dagiti awanan bain. Diak ipalubos a siak pay ketdin a dinanonanda ditoy ti pagaramidanda iti saan a nasayaat. Amo. Masapul a maammuan ni Mister Wong no sadino ti pagluglugarna. Amo, no komprontarem ni Mister Wong, amangan no nakarkaron a dumakkel ti aniaman a rimmusing nga atapna kontra kadatayo. Dika agdanag, Bugi. Diak komprontaren ni Mister Wong. Agtignayak met iti nalimed ken iti wagas a nakairuam. Immayak, ta kayatko a maammuan no anian ti banag ti kaso nga iggemyo, Hepe. Agfal-follow up kami, Mayora. Di met kunam nga adda naalayo a lead? Pudno, Mayora. Ket dayta ti ifal-follow up mi. Kaano ngarud a masulbaryo dagiti napasamak ditoy ilitayo? Diak kayat ti mangted iti eksakto a petsa, Mayora. Ta ammotayo met amin a saan a basta-basta dagiti agar-aramid iti kinadakes. Nangruna dagiti adda ditoy San Bartolome. Ania? Diak met inlibak kadakayo nga adda sindikato ditoy a kayatmi a duktalen. Ket panagkunak, organisado dayta a sindikato. Ammoda ti ar-aramidenda. Ket saanda a basta agiwayat iti addang nga ammoda a pakaisagmakanda. No kasta ti kunam, Hepe. Ala ngarud, italekko kadakayo ti amin. Ket sapay la koma ta malawlawagan dagiti krimen a napasamak ditoy San Bartolome. Ket madusa dagiti responsable iti amin a napasamak. Agingga kadi ita ket madandanaganka pay laeng, Yaya Ising? Saan a maliklikan dayta, balasangko. Nangruna ket addan pangta kaniak ni Don Leon. Ania ti kayatmo a sawen, Yaya? Kayat ni Sir a pumanawakon ditoy mansion. Ania? Kasta ti kunana kaniak iti panagsaritami. Saan, Yaya. Diak umannugot iti dayta a plano ni Papa. Monica, balasangko. No nasken a sukirek ni Papa iti kasta a desisionna, aramidek. Dagitoy dagiti kaudian a nakalapmi nga impormasion, Hepe. Saan nga umdas dagitoy, P1 Mendez? Hepe? Kasapulan ti nataltalged pay nga ebidensia. Awan ti maimamegtayo no kastoy laeng. Dikay agdanag, Hepe. Ituloymi latta ti agkalap ti impormasion. Rumbeng laeng. Saantayo nga agsardeng agingga nga awan ti nabileg nga ebidensia a maalatayo. Aklon, talaga nga imbagak dayta ken ni Ising. Ngem apay, Papa? Gapu ta dina ammo a tungpalen dagiti bilinko. Papa. No iti panagkunam ket malapdannak, nagbiddutka, Monica. Ania? Siak ti matungpal iti daytoy a balay. Ket no ania ti imbagak, rumbeng laeng a matungpal. Kumusta papaaramidko kadagiti tao? Ayos, boss. Awan ti rumbeng a pagdanaganyo. Nasayaat no kasta, Maximo. Diak kayat baybay-anda a trabahoda, ha? Sayang bayadko kadakuada. Dika agdanag, boss. Siakon ti makaammo a mangmonitor kadakuada no ar-aramidenda iti husto ti trabahoda wenno saan. Very good. Dayta kayatko kenka, Maximo. Idi pay laeng, ammoyon a napudnoak iti trabahok, boss. Isu a dikay agdanag, ta siakon ti makaammo. Saankami pay a nakapagsarita ken ni Papam maipapan iti dayta a banag, iha. Ammoyo a kasla kamangan iti pamiliatayo ni Yaya Ising, Mama. Isu a masdaawak ita no apay a kasdi ti trato kenkuana ni Papa. Iha. Saan a nainkalintegan daydiay, Mama. Awan ti basol ni Yaya Ising. Ket saan nga isu ti rumbeng nga agikaro. Dika agdanag. Leppasek la biit dayta ar-aramidek ditoy. Kalpasanna, agawidakon. Asikasuek ti maipapan iti dayta a banag. Agyamanak, Mama. No patuloyen ni Papa ti planona a mangpapanaw ken ni Yaya Ising, pumanawak, ket sumurotak laengen ken ni Yaya. Ania? Simon, no immayka ditoy, tapno kasaritanak manen maipapan iti ibagbagam a pakainaigak iti pannakapapatay dagidiay a dupang, kasayaatan no pumanawka laengen. Ania, Narding? Iti kasta a diarmo, nadnadlaw nga adda a talaga ti ilimlimedmo. Simon. Aggayyemta, Narding. Ti kayatko, agbutengka koma iti Dios. Simon, ammom nga adda panagbutengko iti Dios. Saan a rumbeng a kuestionaram pay laeng dayta. Narding. Isu a pangngaasim koma. Sardengannakon maipapan iti dayta a banag. Talaga kadi a dika makonsensia? Sardengannakon, kunak met. Pangngaasim. Adu ti nasken nga asikasuek. Pumanawka. Nagawidka para laeng iti dayta a banag? Diak mabalin a yaleng-aleng daytoy, Leon. Ti karadkad ti anakta ti pagsarsaritaanta ditoy. Para met laeng iti karadkad ni Monica no apay nga ar-aramidek ti kastoy. Impangta ni Monica a sumurot ken ni Ising no papanawam. Ania? Am-ammom ti anakta, Leon. Saan nga ammo ni Monica ti mangramak. Ket patiek a patuloyenna ti pumanaw no papanawam ni Ising. Talaga a natangken ti ulo ni Monica. Diak kayat a mayadayo ti anakta, Leon. Isu a pangngaasim koma, saanmon a papanawen ni Ising. Nakasaganan ti kotse, boss! Nasayaat, Maximo. Diak kayat maladaw, papanak. Ti kagdanag, boss. Nawaya pay ti orasta. Pudno, ngem amangan no umuna idiay tao kasaritak. Boss. Isu mapantan, Maximo. Tapno umuna ta lugar, pagsalakanmi. Ay na, Ma'am Jonah, agyamanak unay kenka. Kapamiliadakan, Ising. Ket dakkel ti tulongmo kadakami. Ma'am. Isu nga ar-aramidek ti amin tapno saan a patuloyen ni Leon ti planona. Ay. Ngem pangngaasim koma, dimo baybay-an ni Monica. Dika madanagan, Ma'am Jonah. Aramidek ti amin para kenkuana. Ken karamankayo metten ken ni Sir Leon. Maximo, nadlawmo kadi nadlawko? No ti lugan a sumarsaruno kadata ti dakdakamatem, boss, itay pay la a nadlawko. Sabali palpalikna kaniak, Maximo. Dika agdanag, boss. Siak ti makaammo. Diak itulok nga adda dakes a mapasamak kadakayo. Matayak pay nga umuna sakbay a mapagaramidandakayo iti dakes. Maximo. Kasayaatan siguro no saantan nga agtuloy iti papananta, boss. Narigaten. Wen, hustoka, Maximo. Narigaten no maisagmakta. Ibueltak ngaruden ti lugan, boss. Saan. Idiretsom laeng. Agkamang ta ayan taotayo. Ngem adayo pay daydiay, boss. Amangan no ania ti mapasamak. Ipalpaltakmo laengen, maneho. Matungpal, boss. Basta siak ti makaammo. Kas iti nakunakon, diak itulok nga adda dakes a mapasamak kenka, boss. Agtalekak kenka, Maximo. Boss! Palpaltogan datan! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.